Hana le kamoe lakée, peue cit watée kamoe woe seunyum mantong ka jeuet nyan. Ét seunyum. Ét nan mantong, hana leubeh. Pernah, nyoe ulang-ulang biut lôn, pernah lôn sampaikan nyoe. Pernah lôn tuan baca bak saboh moto perasaan seorang suami yang tak dihargai oleh seorang istri, bak moto Grand Max. Lôn ngon moto dah, lôn bai moto. Kalon, lôn dem lampu, lôn kalon lagak tulisan, lôn putoe biut. Grand Max peunoh boh pisang. Peunoh boh pisang. Dari pantai barat selatan menuju ke Banda Aceh. Lôn seutôt, trép lôn seutôt. Lôn apai kata-kata nyan. Ituléh nan peue? Istriku. Tanda seru. Istriku. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Oh ya Allah ya Karim. Yang kuinginkan senyumanmu ketika ku pulang. Ui, amazing. Na leubeh. Tahukah kalian bagaimana cara kami mencari rezeki di luar sana? Oh, lakoe lôn teungku kon. Jak u glé na teungku. Hana meumoto-moto teungku, jak u glé, meumoto-moto dah sana, pula-pula peue-peue nyang jeuet pula deh. Hei, bèk awak nyoe pike i glé, awak nyoe pike i glé nyan bak kayèe bandum, bui pungo inan. Uleue landeuk inan. Kamoe sabong nyawöng jak meumita. Tempo-tempo lakoe nyang teungoh ceumatok lé pané bui pungo i sundak i likot. Na teuingat nyan. Lakoe lôn teungku jak meulaôt teungku, hana bui lam laôt teungku. Ci ujoe lakoe tanyoe nyang jak meulaôt kakak ujoe kalon watèe iwoe sigoe minggu sigoe na lagèe rupa ureueng. Iju. Peuteun mata uroe, ya Allah, ya Karim, seolah-olah suami ketika menarik jaring ketika itu peue ikheun lam até, ya Allah, bah hanco muka lôn, ya Allah, bah hanco tuboh lôn. Nyang pokok jih na beulanja lôn puwoe untuk aneuk peurumoh lôn di gampông. Aneuk lôn dua droe bak dayah, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo. Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang hadeup ureueng nyoe. Kamoe nyang jra deh. Tahu kalian. Oh, lakoe lôn teungku meurentau teungku, Medan Banda Aceh teungku. Mangat teungku meurentau lam moto sabe teungku. Bèk awak nyoe pike mangat jak bak jalan, eh. Nyoe kon kusombong malam nyoe kon. Kon untuk kupeumbong-bong droe kon. Lôn rasa jih ureueng meu'en bak jalan, bang, kakak. Malam lôn meu'en bak jalan. Mungkin seubahagian nyang lôn meurumpok moto reuloh nyang bak jalan lakoe awak nyoe teuéh bak binéh jalan, kadang seubahagian adalah suami kalian. Peurutoh ban moto, hanco lahar moto, abéh minyeuk, abéh minyeuk klos, teuéh lam gunong. Bak binéh jalan kamoe éh, sewa kamoe peuék bak moto laén. Kamoe kumiet moto inan, bak binéh jalan kamoe éh. Awak nyoe ateueh teumpat éh, meurujoh-rujoh i babah nan. Na banyak turi kiban keuadaan kamoe deh. Turi banyak, turi, turi, turi. Ilap matanya. Ha. Nangka nyoe inong dan tabela, inong dan tabela, agam dan tabela meusigoe. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit. Nyan agam sabe, inong sabe, teukeunong teungku agam pajan. Nyoe keuh nyoe watèe agam, ha. Tanyoe bapak lagèe nyan cit. Teukeudi sigoe-goe takeuneuk dot inong tanyoe, takeuneuk teunak inong tanyoe, takeuneuk peubeungèh-beungèh droe bak inong, beuteuingat tanyoe. Dia yang mengandung anak kita 9 bulan 10 hari. Hana roh saham tanyoe meusiuroe nan. 9 buleuen 10 uroe, bang. Tanda sayang dia kepada kita, beuteuingat tanyoe nyan. Hana ureueng inong nyang ilap, ha. Ka 8 buleuen meungandong ihôi lakoe. Ayah inoe lé. Nyoe ka 8 buleuen inoe, sibuleuen seungoh teuk, acok tanyoe teuma. Hana. Ika. Ipeuteun. Dub nan sayang. Padahai nyang dikandong, ha, aneuk tanyoe, aneuk gob. Dia yang susah dan gelisah. Na ureueng agam teumanyong keu nyoe. Nah, nyang lé hana modal lé peue. Teungku, pakon jeulamé wajéb bak agam dong? Padahai meukawen nyan kon sabe-sabe galak, ah. Kon agam dong nyang galak keu inong, meunyoe agam dong galak keu inong meukawen, oh, keu tanyoe jok jeulamé keu jih. Nyoe jih galak jih keu tanyoe, padahai siteungoh sapo jih. Nyoe jatah 20, ploh manyam sapo. Pakon nunggu nyan jeulamé nyan bagi dua, pakon hana bagi dua? Pakon jeuet meusti agam nyang keunoe? Lôn jaweueb. Ak kah, nunggu. Ka jeuet jeulamé bagi dua, meungandong ka tem bagi dua. Nyan laén nunggu. Peue laén buet kah cit? Na buet gob? Asing doi kah. Kon nyan, nyan laén nunggu. Nyan, Allah itu sudah tahu, agama kita mengerti. Berat di satu sisi, ringan di sisi yang lain. Ringan waktu boh TV, berat di sisi yang lain. Rasa lôn bang mangat tapeuteubiet méuh 20 manyam daripada 9 buleuen 10 uroe tamé ho tajak. Kon buet mangat ah. Ha. Oh, ni, ni. Bu na lé jit lé tapajoh. Meunyoe ka 7 buleuen 8 buleuen, bu biôh tapajoh. Meunyoe lé tu habéh. Gini-gini apa nyoe? Ya, dub nan dikandong, aneuk tanyoe lé inong. Dub nan sayang, beuteuingat tanyoe keunan. Irot nan jih. Oh, Teungku, meunyoe lé ingat keu meungandong, Teungku, hana bisa, Teungku, mantong beungéh lôn keu inong lôn. Peuék saboh tingkat teuk, bang. Dia yang melahirkan anak kita, nyawöng bak ujong idong yang dia pertaruhkan untuk melahirkan buah hati kita. Tanyoe kon numpang seunang tong inan na. Di rumoh sakét, nyoe adik-adik lôn tuan mandum, cuba ujoe singoh kalon, dik. Adik-adik, di ketika istri kita melahirkan nantinya di rumoh sakét, ujoe jak keunan jak kalon. Diduek kon, diéh kon, inong tanyoe didong kon watée nyan, digom kon, dilinteueng kon, ci ujoe kalon. Deraian air mata ketika itu bercucuran. Kemudian su kadang-kadang hana iteubiet lé. Reuôh ka mulai boco, dubnoe bak geupeulahé aneuk tanyoe, bang. Tak ingatkah kita perjuangan seorang istri kepada kita? Nyoe sebagai bukti nyata dan besar bahwa dia mencintai kita dan sayang kepada kita seorang suami. Nyan, nyan. Ilôn Teungku watée meulahé inong lôn Teungku, lôn susah cit, na inong lôn tuan susah, lôn susah cit Teungku, teubiet-teubiet tamong. Susah-susah tanyoe agam bang, i kupi habéh ju tajép. Nyang rukok tulak-tulak puténg tanyoe ah. Beusadar tanyoe bang, inong tanyoe di dalam jangan i kupi, i putéh kadang hana iteumé jép lé. Tahu kalian? Kan? Kau lagée nyan ibu kan? Na deungoe, na deungoe, na deungoe. Oh, ya.